Moni kwa anzathu nonse amene mukulitsata ku channel yathu ya Balance Semanal Base, mukhale ndi tsiku lopambana. Tikupezeka ndithu ku Mapofu. Mapofu ndi Nsaula Veja weniweni ndithu, localidade ya Ulongwe, posto administrativo ya Ulongwe, kapena kuti boma laling'ono la Ulongwe, mwenimweninso mu town council. Tabwera kuno, kwachitika nkhani yonsinso kwambiri. Tangolandira mathenifolo ndi zina zotero, anthu kutinong'oneza kuti iyayi, tathamangirani ku Mapofu, kwachitika zinthu kumeneko. Ndiye mukhoza kuona, mwina mukaonetsetsa kumbuyo kwangako kuli anthu ochuluka, komanso pali nyumba ndithu kumeneku kwadzadzana. Zikuonetsa kuti kwachitika nkhani yosakhala bwino, akuti munthu wina wapezeka ali mu nyumba. Nde ndizodabwitsa. Krismasi tadutsa bwinobwino, Nyuwere tadutsa bwinobwino. Tikufotokoza pano ndi pa 2 mwezi uno wa Januwale chaka chino cha 2023, kusonyeza kuti 2023 wadza ndi zopepa komanso wadza ndi zapamwamba kwambiri. Kuli nkhani, kuli zochitika. Timve kuti munthu wopezeka mnyumbamo zakhala bwanji kuti anthu adzadzadze pano, chikuchitika ndi chani kwenikweni? Ndiye chimene tipange, tiyamba tacheza ndi atsogoleri a m'mudzi muno. Tikacheza ndi atsogoleri a m'mudzi muno, ticheza ndi anu ake a mnyumbamo, atifotokozere kuti adabwa, adabwitsika ndi chiyani. Kuchokanso kwa anu ake a mnyumbamo, tikacheza ndi munthu amene aganizidwa kuti wapezeka mnyumbamo, kamadzaba kankudzatamba. Ndi kodi kutamba munthu umatamba masanasana? Zimenezi timvera limodzi. Khalani pompo ku video imene anzathu ku Balance Semanal. Tiyeni tikacheze ndi azitsogoleri. Ine ndi Govert Samuel Lazaro komanso malume Sezetu Kadewere kujambula kanema imeneyi. Tiyeni kumeneko. Wanga takupezani kuno, khalani omasuka pa channel yathu imene ya Balance Semanal. Anthu atakudziwani kumambiriro kwenikweni, dzina lanu kuti achiwanga ndino ndani, dzina lanu? Ine dzina langa ndine João Elagimo Damaris. João Elagimo Damaris. Yeah. Mudzi uno atundu wanji? Mapofu. Mapofu niweni, Nseula Veja. Nseula Veja. Oho, localidade ya Ulongwe. Ya Ulongwe. Boma laling'ononso Yeah. la Ulongwenso. Ulongwe. Anthu adzadzana kuno, chachitika ndi chani? Chimene chachitika ndi zibambo ndithu wapezeka mnyumba mwamuno wake masana. Aa, masana? Eh, likuswa mtengo. Kupezeka mwachani? Mnyumba kuchipinda. Zachitika zimene? Zachitika, osaliso chisembwere kapena chiyani, koma ndi mbiri zawo zimene amachuka nazo zotundukwa. Kuthundukwa, mathundukwa masana masana? Eh, munjira zawozo. Tatifotokozerani kuti adzipezeka madala ngamudzi mwamuno kumene? Momuno, sipataliso, mpaseri pompa. Mpachineba? Pachineba. Oho. Eh, komanso pachibaleso. Pachibaleso. Ino ngati atsogoleri mudzi muno, kuti mudzilendo uthenga ta munthu ina akopezekatu nyumba mwanzake, munaonera bwanji uthenga? Tafotokozani imene zakhalira komanso kuteteza potso kuti pano kunja kunaochatu. Ah, malingana kuti inenso ndili pafupi, ndife mavizinyu tokhatokha, mkuwe ndi umodzi, ndifake ndinadzidzimuka kuthamanga kudzafika kudzaona zoterozo zamalodzazo. Mwapeza munthu ali mkatimo? Kuchipindako ndinapita nkuunika ndi tochi, ndapatsa mafunso okwana 4 times, funso lili limodzi: mwapezeka bwanji muno? Sadandiyankhe, chisikiro ali chitambala lileni. Nkutheka kuti mwina amamwa. Samwayi. Mwina amagwiritsa ntchito mankhwala ozunguza ubongo, shama. Ayiso. Mudzi mwanu muno ndi ufiti no, chifukwa pamene mwayankhulira atsogoleri mu ufiti tumwe mumakhulupirira kuno, zimachitika kwambiri no? Ah, sikuti zimachitika kwambiri, koma nkuonena kuti kwa iwo pambiri zawo zimene zakhangati zandipatsa umboni, pakuyambako ndikangomva ere muli nyumbaso mwazichemwa liwawo mwana azichemwa lawo mene amapanga ziti zimenezo umata kudzionongera chiyani, ali kuno bwa chiyaniso kwa muswe, nde kupezeka zonena kuti no ulendo uwu pakati panakhangati pazizira. Ine ndikangopambekesera, umboni nalibe, koma lero kudziona ditu masana napatsa difunso padala: mwapezeka bwanji muno? Kotali muzifunso lili limodzi, palibe chimene ndiyankha. Ndi kudzaona ndimene zinthu zinalili, anthu ndi pamene amba kudzadzana pamene paja, ndi kudzaona dazizanga mavizinyo ena kuti munthu akozochitidwa chipongwe, kuli bwino timtetezere ndithu. Mudazingako mulandu mmudzi muno? Sidazinge milandu. Zambiri zimene zimatha kuchitika nzachibale, zimakhala ngati kuti akuzibisabisa. Zikufinjika. Zikufinjika, koma chilungamo anthu amachidziwa. Khalidwe lako madziwa ndi zokekitsa kwambiri nkhani ya kuulukako. Zimene zizi ndithu chitsimikizo chilipo. Ndi ambiri olo mwana wakhadazo kuti atimufunse wenawa. Mwati munthu ndi wachikulire, si nyamata? Si nyamata, adakhala kuti wachinyamata monga nyengo yamasana ndakati mwina kaludzu amafuna amwe madzi. Eh, kaludzu muna amafuna amwe madzi kumeneko. Ndiye zokayikitsa kwambiri. Koma kuona ndi usinkhu wawo ndi mbiri zawo ndi mmene zinthu zilili, zasonyezekatu kuti chikhalidwe chake ndi muti pakati muno wake nyumba mzimayiyo anamzungulira kwa masana, zinthu zodabwitsa kwambiri, kunzungulira kawiri katatu. Munadzakamba kale zokhudzana ndi chitetezo. Chitetezo no mwachisunga bwanji? Mwadziwitsa kale apolisi kuti munathamange kudzapulumutsa akulu amenewa, chifukwa akhoza kuchitidwa chiwembu malingana ndi mmene tikuonera kuchuluka kwa anthu m'mudzi muno, wazunguliratu ndi kumasala nyumbamo? Apolisiwo sidadziwitse malingana kuti foni yanga idawonongeka, ndiye panopa ndimasakasakabe kwa wena, ndapangabe njira ina yokuti ndithu tiyesetse kuti iwo athe kutuluka akalowe nyumba mwawo, ndeteno ake abanjawo akhale mbali zonse ziwiri kuti akhazikane pasi afunsane. Nkhani zokhudzana mwene ndi ametramu, azitsogoleri, azising'anga ndi zina zote nomathana nazo bwanji m'mudzi muno? Ufiti umachitika-chitika kapena milandu imene mumazengazenga? Ayi, sidazengepo. Simunazengepo. Mumaganiza kuti nkhani imene enda bwanji ino monga atsogolera m'mudzi muno? Monga ine mtsogoleri wa mudzi muno, ndimene ndikufotokoza kunena kuti zine ndeno ake abanja, chifukwa chicho sitimamvera abanja, sitingothamangira mtsogoleri kuti tikangozenga nkhani pamene abanja asadayiona, pamene siziteka. Ndi uthenga wanji umene mukhoza kupereka kwa anthu amene mumatha kuwayang'anira ku nkhani zimene zokhudzana ndi ufiti ndi uthakati tu munthu masanasana akupezeka tikusoso ya? Anthu anga ngonena kuti mchitidwe ngati umenewu si wabwino, chifukwa ndi ngozi yayikulu imeneyi. Ndiponso anthu tikamanena kuti anthu kapena kuti ndine mtsogoleri ndi anthu amene nde munjira zina pafunika ndithu kupanga zinthu mosamala, zinthu zokuti asadzatipatse tsoka kapena mavuto monga somene zachitikira. Zinthu ngati zimenezi akhoza kuvulala ndi anthu ambiri, nde kuti ine mtsogoleri ine zidzandithera bwanji? Mpondivuta, chifukwa kuti ine ndikhale mtsogoleri ndi anthu omwewo. Nde pakufunika ndithu pena pake kwa wena ngati ali chikhalidwe ngati chimenecho atachichepetsa. Tathokoza atsogoleri. Kumapeto, dzina lija? João Elagimo Damaris. Zikomo kwambiri. Mmenemu ndi mmene ayankhulira a João Erasmo Damalisi, amenewa ndi mmodzi mwa atsogoleri a mmudzi muno. Ndi mmene mukumveranso kumbuyoku akudzafika ati achiwanga, anthu agumula nyumba yanga, akufika ndi phuma. Komabe muja mwamveramo ndithu mkulu winanso akubwera ndi phuma kwambiri, BP yakwera, kuti nyumba yanga agumula, nyumba yanga agumula. Ndesitu zokuti chachitika ndi chani, mujatifotokozera kuti kuli anthu ochuluka kwambiri, koma timafuna ticheze ndi amayiwa omwe ndi anu aka nyumba, tatifotokozera kuti anadabwitsika motani. Kutsogolokonso ticheza ndi mkulu chanabwera ndi phuma kuti nyumba yanga agumula, nyumba yanga agumula. Kenakaso tikacheza ndi mkulu amene. Mama, tisakudyereni nthawi kwambiri, kwina pepani, tangomvetsedwa kuti nyumba mwanu mwapezeka munthu. Ndinu ndani, dzina lanu? Dzina langa ndine Maria Fabiano. Maria Fabiano, ali nyumba mukudziwa? Eh, ndiwadziwa. Ndandani anu? Nda malume yanga. Ali nyumba nda malume anu? Eh, nda malume. Weniweni? Ah, chibale chomwe azimayi. Chibale cha mwazimayi. Ndeno okhala malume anu, mwadabwa bwanji ali nyumba mwanu? Mesa ndidzibale naye? Eh, iwowa ndadabwa lero lichisere ndapita kumunda. Yako chako kumundako ndapita kukagula mchere. Ndadzati ndikali nyumbamo mmene wadzandani adzandipeza pamenepo basi, ndimene adzalowa kudzambo ndizungulira ndizungulirapo ulendo wokwana utatu. Ine nangu ayang'ana, kenaka ndimadza tani, ndimadza gwada nyumba muja, kudzamboyenda chamfutumbuyo ali chogwada, anafuna kakhala katute paka pajeni paka pena pake pakang'ona pali kabati. Inu mukuona? Ine ndikuona maso. Neno akathuta pamene popo akuona zoti sakwanisa kutani, sakwanisapo kukhalayi, ndi mmene adzamba kutani, kudzamboyenda chokwawa ndithu kupita kuchipinda kwa dziwiya. Ndi mmene akwanisa kuyitana ndani, kuyitana mayi, nkuyitana wana wazishemwali wawo iwo kuti tadzaone zimene akuchita malume kuliwo mnyumba muno. Ndiye wina aliyesera anabwera dzatani kodi kudzaona ndi mmene alili, ndiye mpaka chiwangadi anakwanisa kuwafunsa kuti kodi tani, chimene mukuchita kuno ndi chiyani? Sanakwanise kutani kodi, sanakwanise kuyankha kuchita chiliyonse. Ndiye pano dzapezekapo nyamata wina wake ndipo adzakwanise kutani, kuwatulutsa. Adzatulutsa ndimene akuti musanditulutse, ine ntchito yanga sindinatani kodi, sindinamalize. Ali amalume anuwa ali nyumbawa? Ya, ndimadza ntchito yanga ine sindinamalize, ndikamalize mwini wake nditani, ndituluka. Ndimantha anadzakwanisa kudzatani, kudzasiya, ngokakwanisadi kulowa mutimoso momwemo. Ndimene noadzaona zoti no ndi familia ya wanthu anafuna kuti apheretu mphamvu ya achiwanga, ndimene khanga zoti noyatani yaukulu isala achiwanga oti bwezi mwadzapeza zani aphakalekale. Mumacheza bwanji, ubale wanu umenda bwanji? Muja mwafotokoza kuti ndi amalume, mumayambanayambana atu, pamakhala milandu tupansi pano? Chonse mmene mapanga ayi, mongokhala monge mamalume basi. Semunazengana milandu? Ayi, solokoso ndilozo kolozo misala yayi. Nde ino mutafunsa chocho osadabwa kuti bwanji? Nkachitatu agwibwa kwa bambo, nyumba iyi njachitatu. Mwati bwanji? Mwati kachitatu? Nyumba iyi njachitatu. Yoyamba adagwibwa nyumba iyi, yoyachiwiri adagwibwa nyumba iyi, adanyerebwa. Kenaka pamene akagwibwa nyumba iyo, kodi munthu yonde kuti mbodza satamba? Okay, ndisona ali nkachitatu kwamene Ndikachitatu. Kugwida nyumba iyo, usagwida nyumba iyo, kapena usadzagwida nyumba iyo? Ya, nkachitatu ndithu. Koma ntchito zawo zimene amagwira. Amanyerebwa. Anthu amadziwa kale kuti ndiwotero? Wina samadziwa, ngakhale mwana ong'ono amakwanisa kuwadziwa. Pa zimenezi mudakakonda kuti anthu akuthandizeni motani pa nkhani ngati imene? Pafunika mapolisi kuti atuluke nyumbapo, chifukwa chabe sangakwanise kutuluka nyumbapo panda mapolisi. Makosa kupangidwa chipongwe. Apangidwa chipongwe chachikulu. Pafunika apolisi athamange kuna kwenu. Afumire, mwina adzakwanise kuatetezewa. Anyamata akwiya kwambiri. Zakukuza ndi bwanji zinthu ngati zimenezi? Iyayi, mukhoza kumva maphokoso okhaokha, kuyesesa ndithu kupezera anthu osiyanasiyana kuno, koma kuti sikoyamba, akakakhala kachitatu. Adapeza kuti nyumba ina, panonso apezeka nyumba imeneyi. Moja mwamveramu achita kufika masanasana mosamalowa kumapanga madongosolo onse amayiwa, ndi kuti zinthu zosakonda. Amuna ano anali kuti? Amuna ngagula atagona, analedzera. Amuna ano atagona, analedzera? Analedzera. Apa bonso likwena amamwanso likuledzeranso lawo amuna zatambawa. Mwaso ngofoja. Abolo zatambawa. Sasu. Samwa foja sasu laso chabwino. Samwa sasura yamakhala ndithi mongera machiro zawo ndi zomwe. Zaufirize kutambako. Zikuonetsa kuti zinthu zimene zimalingana ndi malipoti amene tikulandira zabwera pa mbalambanda. Tatiyeni kumeneku titakacheza ndi mkulu ameneyo, timve kuti akukambira zoona kapena akunamizira. Komanso ticheze ndi mkulu uja anabwera ndi phuma, nyumbanga akugwetsa, nyumbanga akugwetsa. Timva zambiri. Kodi alipopa alipo matali nyumba yanu zikukhala bwanji? Kuchipinda kwanga ndipe mawindo ndekatsira amenya wasagwetsa dosapha. Ali mwana kwa chani uno? Basi atafuna munthu. Ali nyumba mwanumu? Ehe. Kapena ndi mbale wanu? Ayisoyi, koma munthu yopezeka nyumba mwangamo, ndiye munthu yopezeka kuti no anthu aonse amukira kuti no antulutse, ndiye ndiuya ayi. Ndiye ndizichamunena kuti nyumba yanga akugwetsa, akugwetsa. Etu kunyumba kwanga. Inu dzina lanu ndani? Peter Jose. Peter Jose mmamwa. Ndema kumene panopa. Ulaveja. Tili pa mapofu Ulaveja, localidade ya Ulongwe, posto administrativo ya Ulongwe. Nseula waona pa Nseula. Pala tena kamaganizira nkhani zofirika apezekamo nyumbamo, ndeno pala anthu ochuluka kwambiri. Mwina motadziwitsa kulikulu ku polisi kwanuko, atabwera kuti adzapulumutsa anthu amenewa, kulasa apange chipongwe ya. Koma tili kunoku Balanço Semanal ikugwira ntchito.